akaponye voti mchaka chamawa. Neka choncho kuti atsogoleri athu andale osiyanasiyana m'maderanso osiyanasiyana akamachita mopaza chonchi kudutsa nzika kufika komagenda kapena kumakuwiza atsogoleri andale. Zimenezi nzabwino. Chikuchititsa zimenezi ndi chani kuti anthu akhoza kufika pamenepa tiona ngati tataya chikhalidwe. Ndeti ngathetse bwanji mchitidwe umenewu makati tawunikira kuti chikupangitsa kwenikweni ndi chani. Zimenezi zimene tabwera kuti tikambirane mpulogalamu ya lero yachidzulo pa 3 December mchaka cha 2024. Ine ndi Moses Makawa kulandira ndithu mpulogalamu ine yachidzulo. Mzanga Henry Malunga akhale ndithu akuwunikira zochitika kuti inu ndine timvane bwinobwino ndiye ngati mutu uno mwaumvetsera zokambirana mwazimva timafuna tidziwa kuti chikuchititsa mchitidwe oti atsogoleri andale akamata kudutsa mdera lakutilo ngumachita mwakuwiza enanso ngumachita mogenda kuti tikusunga chikhalidwe tikatero. Chopangitsa zimenezi ndi chiyani kuti andalewa aoneke ngati tsopano ayanjana ndi kukuwizidwa kapena kuti kugendedwa miyala. Ndimaona ngati kuti tikambirane zimenezi madzulo ano nkupezanso solution ya vuto limeneli kuti bwanji lisapitirire, koma kuti lisapitirire chikuyenera kuchitika ndi chani. So zimenezi zimene tikambirane madzulo a tsiku la lero. Mukhoza kuyimba foni yanu kupereka ndemanga yanu komanso kutumiza mwina uthenga wa m'manja. Tili pano chifukwa cha dziko lathu, chifukwa zimene zikuchitikazi zikuchitika ndi dziko lathu, sizikuchitika ku dziko lina, sizikuchitika ku America, zikuchitika konkuno kwathu kuno. Inunso mboni mumatha kuona zimene zikuchitika. So tiyambepo kulandira ndemanga zosiyanasiyana kumva maganizo amalo. Mwasula bwanji bwana? Amene anabwera ndithu moyaka moto koma situdziwa kuti network tsiku la lero ifuna ichite chipongwe mmene ikuti chitira, situdziwa kuti chikuchitika njani, koma mukhoza kuyimba foni yanu bwino lomwe ndi kufotokoza ndemanga yanu mwachidule kuti kodi mwati tikutani ngati dziko, tikulowera kuti ngati dziko zimene zikuchitikazi, should we entertain them? Why is this really happening? Live Kalonta Television chidzulo ndi program yake timati ayi muiruke bwinobwino kuntchito. Tibwere pano ndi zokambirana, mwikepo inu ndemanga yanu, mcomment yanu, makamaka tifuna tifukule chimene chikubweretsa zimenezi ndi chani, ndiye tingathitse motani vuto limeneli kuti andale athu ulemu wawo umene amayenera kukhala nawo apitire kukhala nawo mdziko muno. Tilandireko mwina futani koyamba. Mwaswera bwanji? Ndaswera kuno kaino. Ayi ndaswera. Bila mwambiri. Kodi mutu wa madzulo ano mwaumva ngati amaseko? Umene undaenda kusarasima. Yesu koma kwambiri. Ndikubi. Mwachidule kwambiri poti anthu enanso akhale ndithu akubwera pomwepa moyambira potani ngati mwaumvetsera mutu. Nanga abale ngumachita kugenda atsogoleri andale m'madera osiyanasiyana eno makuwiza zimenezo nzabwino ngati dziko. Timati kuti chikuyambitsa nchani komanso maka tingathetse vuto limene motani kuti tisunge dziko lathu kukhalabe la bata ndi mtendere. Kwambiri. Leo ndiyamba chintibwere kwambuyo pang'ono. Bwererani mufulumirako. Ya, achakwera ali leader of opposition. Amatenga apungwa anzawo ayi MCP. Umakuwiza president alibira mu parliament. Oho. Chimene chicha ukamadala nthanga zungu zicha. Umembekezera umadya zungu, umadya so masabaga achangati nkhwani. Oho. Ya, chifukwa chimene zakazala ndiwo ajaye MCP ndele lolo zisanyase. Ndiye ndilenge ngati chikhalidwe cha wanthu amalawi limadzika nkukondana. Naona ngati kuti mavuto onsewa akubwerawa abwera nchipani chimene cha Congress. Chifukwa tikalengera mbuyo mu myezi itatu yapitayi kumbowe kuja. Anatenda anzawo achipani ati bibi kwaphwanya magalimoto kwapesera kwadera mu waile sijani na kalimoto mwawo. Ndiye boma ile tizida chilepo kanthu chifukwa lokudada chile ndikokona mata wawo. Ndiye mchitidwe omakuwiza kapena mchitidwe omagenda atsogoleri ayambatse fusa okhaja kwera kuti kodi zikuchitika izi chifukwa chiyani. Malawi panova sali ngati mmene mujewo adampezera pomunamiza bodza kuti nzakuchitiraniza kuti
mwachitsanzo timayilenga kuti Lilongwe ndi kwawo kwachakwera nanga kuti amagenda kukamphata kuja chifukwa zimene zichataziona anthu amu Lilongwe sadapangidwe transfer kuchoka boma lino kwera mu Lilongwe mujayi ndimbadwa asibale wawo achakwera amene aja ndiye popeza kuti iwo wakukhendedwa manena kuti mwina chilidwe kuti uthe ngati zije zija kumasaa president ajeneyo atandikhumudwitsa muja adayankhula tsiku lina ku mtundu wa Malawi chifukwa iwo waja adanenonena kuti ineyo sindine komanda in chief oti ngalamula la polisi kuti kamangeni wonyamula chikwanje nanga ine ndali na ofuso mmene paja kuti woti nanga lupanga lijada kupatsana asilikali lija ntchito yake ndi chiyani lero timaona zinthu zanyuwani izi zakwera ndachakwera tere ababa chule akudabwa m'madzi muli mwake koma Malawi tikakhala ndi mkhalidwe wabwino mkhalidwewo ayambe a president china chake chikachitika chonyasa waja azikwera poyera ndikufotokozera ku mtundama zimenezo sindikufuna tendiyendeni mote ndekuti mtendere ulipo mwathumo koma iwowo popeza ndimaona kuti ali ndi matenda akaganizidwe kachangu amaganiza mochedwa nchifukwa chake zinthuzi lero supitirira mpaka kumene tikulowera kumpovuradi izizi sizingathe pokhapokha iwowo ayike ba zitseko zina zimene zatsakulidwa ku kongeresi potuma anyamata wagulira zikwanje kubwalo njovu amene uja adakagula zikwanje uja akamangidwa ndekuti tikhulupirire kuti pena paliponse m'Malawi muno pezikhala ndi mtendere koma akapanda kumangidwa amene aja popeza ngakongeresiso mafuta awande idakali nawo chifukwa anthu sabvilika anthu ali ndi njala anthu adanamizidwa anthu ndipo kaya tikugona mwantundu wanji tikuzunzika m'Malawi muno ngati kuti ndife obwera ndiye ine mawu anga oti kugenda kapena kukuwisa ndi chikhalidwe chathu Malawi adamba ndiwo achakwera okuiza president pira mutharika mu parliament ndi aphungu awo ndiye izizi chifukwa choti iwo ajawo amaphunzitsa wana pokuwa paja lero ana aja ayeserera zisawawe yayi zisawawe chifukwa iwo akhankadzala njere zabwino kwezi pano pamwina tikukolola mondokwa onukira mkumaja koma apapa tikukolola zivuli chifukwa chachilidwe wachakwera maganizo anu amaseko Kasungu tamva komanso kwalemekeza chabe kuti ndiona ngati maganizo anu akukolezeranso mikwiyo yoti anthu azigendana mono ayi ine sindikukwelezera koma kuti a president ndi munthu wamkulu m'Malawi muno ndipo adakana kuti ine sikomanda in chief kuti nkhozoleleze zinthu zimenezi sindinawo politi chabwino pena umachita chibwebwe kuona mulipobe ndakalipo chabwino ayi ndiye ndiye mpulema womaliza kuti zikola tulino ndilali ng'ono ndemene kumama nazi anthu mwina ali 4 miliyoni tidakula ndi mkhalidwe chifukwa makola mziphunzitsa makhalidwe koma lero ana amene abadwa ochokera mwina chama 90 umumu kumafika panthu pati kuyankhula pano ndi amene akupoetano pano pa mtendere chifukwa simungamutenge munthu wa zaka 50 ali pansewu paja onyamula chikwanje funa akapeza sangachite zimenezi koma chifukwa choti a president angomasule kungothamanga mabrekiso elide amene iyi ndiye tiona kuti nchifukwa chake anyamata amene abadwa chama 90 umumu mabwera kunoku ndi amene ali wosokoneza moti ana ake ngazakasate chakuti amene akuchita zimene zija ndiye a president nkofunika iwowa payiwokha akonzekeretsenso dziko kuti mwina dziko ngati ziuchitikadi zomamuwoza mtsogoleri zikhale ngati zachepa taonani nthawi ya maliro achilima adakuwisa kumene kuja nthawi yayitali kuli alendonso wachititsa manyazi lezinthu zinewo adakangoona nena kuti indula kuitha mwina ndine wodi mtani muja adanenera pa zaka ziwiri zikandivuta nchokepo adanjokapo sati anthu awa chonse ndi mavoti zikhoza kwakhalira kwabwino zina ine kale ndamaliza usiku wopambana amaseko Kasungu zikomo kwambiri amenewo ndithu ndoyambirira ndi anaperekako maganizo awo anatenga nthawi enanso pamene akubwera kuti apereke mwina mpata umakhangati ukusowa koma tikufunsana madzulo ano kuti kodi tizikhala choncho
tsogolera athu andale akamala adutsa mmakwalala mwathumu magendana umaozana zimenezo nzabwino tingathetse bwanji maka chikubweretsa zimenezi ndi chiyani ndiye ndimafuna ndimve zimenezo bweranso ndi solution masula bwanji bwana masula kubwanji Hello. bwana muli live pa Luntha television Ndaswera maswera bwanji bwana. ayi ndaswera Ngoma kwambiri. mutayeseraku voice yanu kuti imveke bwino Ndaswera bwino kwambiri. pamene pozamveka tathokoza Ngoma kwambiri bwana. usimbeni moyo kumene mutiimbira ndikuti komanso zimene tikukambira nazi pofuna usunga bata ndi mtendere mdziko muno tingatani chikuyambisa zimenezi njani Mulomba kuno kuzomba. tathokoza mulomba kuzomba Yes. muona kuti zimene zikuchitikazi nzabwino Sizili bwino ngakhale pang'ono. choyambitsa zimenezi njani mankhwala ache nkukhala chani Ikuyambisa ndizoti sizanene kuti ndi mbali imodzi yokungoyambisa ngoba libe aliyese amene mwina ena amene tangoona kuti ayimabwera ndikumanena ngati akunena zoona zoti anthu owasatira asachite khalidwe limene akulili kuchitikali kokadweri lili kuchitika kupyolera mwa anthu ena amene ali osatira zikanizo. okay Lero kuti zidafunikira kupambana kwakukulu azisogoleri athu ngati akuliko ndachizikoli awali azisogoleri atalewo alankhule kumawu koma akhale mawuonesa mkwiyo ndipo cholankhula che chisakhale ngati chandale choma kunena pakamwa ndikusamachidika kwa unena zona muno ngati tilimo ndi munthu wamkulu woposa tonse ngakhale azipani zosusa wakhale ndi mapresident awo koma president awo wadziko ndi Dr. Lazarus Chakwera amene ndipresident somoziti kuno Malawi amene ndi mayi wathu ndi tate wathu wa fuko lino la Malawi ndikuyembekezera kuti mwina kuchokeranso kamwa mwawomo mulankhule chinthu icho ndechioneke kuti chachitikadi kuti mwina ena onso achitepo mantha chifukwa chinthu chochitika monga mmene taonera ifeyo kuti ulilongweko zimene zachitikira itati tilankhule ngati mokungo lankhula chochocho anthu ulilongwe kumatengedwa ngati central region ndi chipani cha MCD oho ngakhale tinene kubwera kuno kumatengedwa ngati kuli zipani za UDF kapena DVD kotero kuti azisogoleri onse zimene zamaziwa ngati patakhala kuti ali ndi mwayi kuti anthu achigawo chapakati asankhachi wa chigawo chakumwera umakhalabe ngati nyanthu ochepa ndiye chinthu chichitikachi chikuonesa kuti chibweresa mavuto akulu tsogolo mwace ifenso osatira ndikumakapanga maganizo ngati omagendawa tingooneka ngatinso ndi mbuli zenizeni kuwa munthu wamkulu sungachoke pakomo pako kuti ndizikapanga chibolowe ndionese ngati ati ndikonda chipani chakuti mmene dziko lili kuyendera sizikusonyeza ngati chizeri kuyendera ngati zitogwirizana zimene zonse khayatu hayi sizikugwirizana koma tikudalira kuti sogoleretu wa mdziko amatha kulamula ndipo chimene angalamule palibe wina anganene kuti chimene chisachitika ngakhale tili dziko la democracy koma ufulu umakhala ndikuyesera inotokotulusa fundo imene mukutha kuona kuti anthu abyola mwezi wa ufulu wachiwa akuonekaso kuti akuzuza munthu wina amene nayenso sali pa ufulu kukhala ngati akuchita manyazi kapenanso naye akuyenda mooneka ngati asali kumayenda munyowa za usogoleriso kuti ngakhale liozika na pamene ungakalekhatira idembe kwambiri kuti apresidenti musipiki yawo adalankhula ati kuti iwo sali komanda wa polisi statement manager sina khale kodi imene sinayimveretu iyayi kunena kukuoneka kuti sali ngati mtsogoleri wamkulu wa polisi zimenezo analankhula okay statement yawo analankhula ndio panalakwika abosalakwike bwanja apresident wina wake sangachite branda pena vake iwo ndikunena kuti munthu amene atenga ndi mufufuzi uko kudaini yakuona kuti kaya ndi atsogoleri a DPP
ataona kuti ni mbali yawo kuno kumwera wa IFRDP alankhule akakabasonkhano lori apereke kuti angachite ichi kuti ati asapoda DPP abale manganini wakuitumika mozi swemu city ile kimozi muzipati zimene zikuoneka kuti zikuzi zimene zokoli kusimalawi kwambiri malawi analo watu ndi mulungu tayamikire kuti pali zina zofoka munga munthu komati analola pamene ena onse amene ali malawi pamene iwo akalipo atsogoleri pamene ali ndi maganizo ona kuti akufuna ndi malawi wabwino ayenera kuleta sokuziro limene athandizana wachakwera pamene achakwera ati atsogolere kugeza khalizeni nawonso athandiza nawo chimodzi chabwino iwape mphachakwera kuti chonde apachedwe akonze ndipo ayione spiki yawoyo kuti spiki yangayi ndipati pena kuti ndingathe kuti ndikonze kuti zinthu ziyende zisazoyenda bwino kwambiri chabwino nkhani yazipolowe sanayikhuze kwambiri anangokhala ngati akuithuza kumapereko koma kunena kwache kukhala ngati kuti tangathe kungonera kuti angonena chuchuchu kuti anyamata onse anachita izi pakupanga izi apolisi gwira ntchito yopambana inezisakuoza kwambiri akadatero wina apolisi akadagwira ntchito nawo apolisi wazidziwa kuti ali ntchitoyo anachita kuphunzira ndipo zoyenera kuchita akuzidziwa akamayendesera ndi andale alakwisa lero tumbomaliza sintha mulungu adalola apolisi yo adakhala ndi khalidwe aziwenso kuti anthu achizaonana ngati kuti awu yanachipanga chakuti ndikatiyote ngakhalera anta palibepo kukhala banda analangula kuti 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 khalidwe limene yatika ndatitikale monga malawi moli nomata kuti nthawi imene inali mu one party system koma zinthu zinali zomayenda kuopana ndi kulemekezana kuti kuti democracy singathe kukokhala ngati chinthu kusokonezeka kwambiri izi zimene zona kwa iwo anthu amene akuchita zimene ziwa koma lichitepo kanthu chabwino ambuye akusamalireni Mr. Mlomba komwe kuzomba zikomo kwambiri talemekeza maganizo anu anthu ochuluka aperekako maganizo awo ena akulunjika awiri akulunjika kuti president mu speech yawo sanakhudze kwambiri kudzudzula mchitidwe wa zipolowe mdziko muno inu mukuti bwanji mwaswerako bwanji bwana ineyo ndi nthupi muli bwino yamike kuti paja zinali ndani ambuye neto zinali paije koma ndikuinja kunyongo wankwa basi takumvani ndikuti lisungeni zina basi ifeyo tukhani yake ndikuita ndemanga zimene ndi malawi ndi wang'ono so malawi tisalowese ngati mayiko anzathu zachipolowesa zakukhondo ayi ibwere poyera tiziziwane zimene zamachitike ndipo abwanawo ndithu state house analankhula ndithu anthu ena zinagwirabe koma ena nakasi ena zati mayenda mwambiri ena makayikazi ndi chikalankhuliro kawo kuti asana sindiki pakalankhulire ndipo kufika pamene ndithu kwachitebe kanthu chipanawonso apolisi ngakhala kumapita nawo kumakaponya usi anthu asanahande mpaka chipolowe anthu akusungana kukabalalisa ndi zinthu zosathandiza kwasi anthu ajayende akayenda abwere bwino akamabwera ngati apaka zachisokonezo atapita kali kubwera chifande pa amayenda bwinobwino akamabwera ndi pamene amapanga zawo pamene ndi pamene poyika tsopano kuchunja kwachira kuti abalalike zofunika ndi zimene zesewa malawi tonse na amoni ndi mapempha ndithu mchende ukhale moterepo kwangona mwatiyankhula pano kwambiri madzulo ano ndithu bwana wanga koma kusingaamikira bwana amene angochoka kumene wala kupaza nzeru kwambiri zothandiza ife tonse nchifani malephera kuadula ndati akuyankhula akulimbikitsa bwino ifeyo amene udanyadiyeko ndeda atipasa chipiripiri chabwino choti ife ndamoni zona ndithu bwana wanga tathokoza kwambiri kwangona mkhale madzulo ano zikomo Video kumva maganizo siyana live pa Luntha Television maswera bwanji
Mwaswera bwanji? Tasabuna kaino. Bwana mwaswera, ndaswera titero. Tikudziweni umene mutimira. Ndine Julius Chisale Balaka. Balaka Chisale kwatenthatu kwambiri ati? Moto kauka. Muyanga ndikuona kuti pamenepo sikutinso olomungayatsemba olokhala pafupi ayi. Takuyanjira ndikumbira Chisale nkhani mwayipezayi ndimene yatibweretsa pano kuti tingakhale bwanji mu dziko la bata ndi mtendere ngati zoma kuiza ndi kugenda anzathu amene ndi andale zikupitirira. Mwati chikudzesa zimezi nchani choyambirira nkuona kwanu komanso mankhwalache othetsa zimezi ankhale chani bwana? Muno oyamba limene likupangitsa zimenezi atsogoleri kulekerera. Atsogoleri eti amalekerera motani me? Kulekerera kuti mafuta amene alipo kapena kuti pofuna kudzudzula akupenda nthawi yochedwa kwambiri pokapoka akankhidwe ina manje taonani zikuchitika kenako ndiye amabwera ndi action mamochedwa. Imene ujauma pampisano ngati kuti anthu amene anadzudzulidwa mochedwa aja amakhala ndi mpata omachita zinthu zoyipa. Ndiye mafuna ndiye atsogoleri kuti no azidzudzula zikachitika. Komanso mavuto akhoza kutha mavuto amene alipo pano pa mdziko muno atathetsedwa. Chifukwa mfena amangopanga zinthu zija pokwiya ndi zimene iwo akukumana nazo. Anthu pali zina ndi zina zimene akwiya nazo. Ngati zimenezi zimapangisa anthu kuti mwina angopanga react mwa njira ina yake kuti kodi munthu wamkulu angamve bwanji uthenga umenewo. Malawi namene akuonera kutsatira program yakuti nkhani ndi yakuti Malawi amayiwala zomwe adalonjeza ndiye sakudziwa kuti amalawi pano anazindithu sanachweso kuti kodi ndiye nkuti kumene akutiimbira kumene alemba message awo. Pakuti akuyenera kuti ayankhulenso sizoti zija anayankhulira mujamu moyepula koma momveka bwino komanso mwatchutchutchu choncho zingayende bwino. Ine Jackson kuno ku Malingunde atachitabe comment anthu angapo amene anena kuti president anayankhula moyepula sadachite motsindika kuti izi sindizifuna izi. Ndi akuti abwerenso ayankhule ku mtundu wa Malawi amene ndithu ndi ku Malingunde. Jackson, thank you so much. Apanso pali ena amene akuimba phone timve. Hello, mwaswera bwanji? Bwana ine ndaswera. Moses Mabawa ndi langa la Pansonko ndikudziweni kumene mukutiimbira komanso ndi magayano. Natolozwa
kuchinawa chilazulo Chilazulo mbali ya kwani Mbuyanga. bali kucheza kwa karuko Basi takulandira ni tuma mkalongo. yazo sasa Takulandira kwa pili. Zikomo tsopano kumchalo kwa nkalo mutiyambira pati vuto limene tukambali likuyamba chifukwa chani komanso tingathetsa bwanji. nkhani ndiyona kuti azathu amene akulamula pakali pano ali zimenezo zaziwawazo Musatero so. chifukwa nakhala kuti usali mziwawazo sikuti ngati akupanga ziwawazo ali osusa akanazithetsa khale iwoyo akanapanga chotheka kuti azithethe. Okay. Koma chifukwa yona zinawo ali zimenezi nde zivuta kutha kwake. Kuyanga nditero. Tsopano inu patakhala kuti pafunsidwe umboni mungakhale nawo kuti nawonso ali muziwawamo Mbuyanga, what has transpired chakupangani njani kuti mwaganizire kwayika maunka Mbuyanga madzulani. Chifukwa chona kuti zipani zonse zikupangika ziwawa. Okay. Olamwa zipani zolamwa zikapita ukunjo kupangika ziwawa chosusa zikapita ukunjo kupangika ziwawa kusoni kafuna kuti tanga zipande ziwawa ine kuti awa kapita uku ena kupita ukagenda ena kapita ukagenda. Tsopano mphamvu ili yolamulawo atati olamulawo azisiya zimene zokuti ziwawa kuchita. Mbuyanga. Tathokoza kwambiri munthu wankulu kwa nkalo Chilazulo. Mukhale ndi usiku wopambana mwatilemekeza zoyimba foni kokhapo nyito chachikulu kwambiri. Ndatokoza kuti Mbuyanga. Zikomo. Usiku wabwino kuchokera ku Chilazulo tilowere mbali ina timvenso magana ndi mwayi wanu kuti timve ndemagana simungapite kwa andale mukayankhula nawo sangakuyankheni foni fabalibe kulumikizana kwenikweni kuyo kumakhalabo mwayi wanu ndi umene umasula bwanji. Amene usana konzege talikirana ndikanema yanu tisangalire foni yanu masula bwanji. Asoma saba. Bwana ine ndaswera timapempha kuti timvane pa foni afika mwatalikirana ndikanema Tadalikirana bwana. Chauta kudalitseni ine Moses Magawa ndikudziwa inuyo kuti mwabwera ndi ndemanga tikudziweni kwambiri kumene mutimbira komanso ndemanga yanu muyambira pati. Ineyo ndi Goodwill Tete kuno Mulanje tikulandireni kwambiri kunyadireni mbali ya kumeneko. Zikomo kwambiri. Tsopano inu tisifikapo magenda atsogoleri zimenezo nzabwino. Kuchitidwa kuti siwabwino kwambiri. Komano zikona kuti panali kulekerera. Chifukwa amene akugendawa ndi kuti aliponso anthu ena amene ali kumbuyo kwawo amene akuwasogolera anthu. Ndi mwati muonesese penanso tikumagwisa ntchito achinyamata. Ndi achinyamatawa akumagwira ntchitoyi ntchito choti apezepo cholowa. Kodi makhangati mwaganyu yonjo? Anthu atu akuchita ngati ganyu. Ndi mwati muonesese anthu amene ajawo after kuchita zawo zija akumagata kulandira kanga chepe ku kuchoka kwa amwe aja. Ndizo kumakhaso zovuta kuti akwa aja azuzula anyamatawa. Okay. Komalo chachikulu chona kuti anyamatawa adziwe udindo wawo. Auziwe ndithu kuti akati ndale apalathoza chani. Ndi chokumutsa chona kuti anyamatawa aja amakhala pasogolo kuchita chidwe oyipa ochi. Kuti amene ajawo agwidwe apezeke kuti ndolakwa azapeza kuti andale omwe aja azasiya samalansoyi. Saka onaso mjira iliyonse. Ndipo sangala badile sonkose. Komano ifeyo achinyamata tingotenga mbali tiziwa udindo wathu pandale kuti ifeyo ntchito yathu ndiyotani. Ndi chikhalidwenso pena tikuchiononga chifukwa tationesese kwambiri ku central kuja andi aja kumatenga zikwanje chachani kuvala zigoba. Ndi zimene yanu zinthu zona kuti tikunyazisa chikhalidwe ngati Malawi. Choncho ifeyo tiyeni tionese kuti mpaka nitendera ukhalepo kuti sankho zathu zimene zikubwera chaka chibwerachi zizakhaliso zabata. Chabwino. Ndateto inatsogolera. Mulanje ife talemekeza kwambiri Mr. Chitete. Mr. Chitete kuno kumulanje. Tathokoza kwambiri mwatilemekeza kuti patsa mfundo yanu madzolano. Kalipenda wapanda zida. Kodi. Sabano akhala mwanji kalipenda alibiretu chida.
amagwisa ntchito luso basi. mutipangire sofa tuone kuti itha bwanji sofa yopanda zida. Takunyagana magawo. Usiku wapambana umulanje. Usiku wapambiri misiri yopanda zida. Well, takulandirani kwambiri mwasula bwanji palaini pa. Takunyatirani kwataswera ndithu mwatha wako kitchen basi tu kama sigirini inakupwetekani nkhani mwati munenepo. nkhani ndipweteka kwambiri tatokoza kwambiri tikudziweni madzulo ano kumene mutiyimbira komanso kwenikweni mukhoza kuyankhulapo motani pa nkhani imene tikukambira naye. tabule ona ndivalirisha kuna kumwanza takulandirani. zomwe zikuchitika zisi zabwino koma chachikulu nchonena kuti ali nyamata ambiri amene akupanga zimene zita umakati kuti ali ndi azitsogoleri. Then mwana ngati kuti patakhala mgwirizano onena kuti azipati zonse zitakhala ndi langizo zonena kuti asamakire zachiwawa zikhozokhala bwino chifukwa kuziwawa kumene kukumapweteketsa anthu okuti sizikuwakhudza soyi. Chifukwa chilango ambira chiwawa chichaozeka zokuti ingakhale mmashopa anthu amakangolowa amene muchama kumakabazi kutuso mwina sizikuwakhudza ndikomwe. Ndiye patakhala mgwirizano wama azimani zonse kuti asamatuma achinyamata azikathamanga kukola panga zinthu zaziwawa sizikumakhala bwino zimapweteketsa anthu okuti ndi aseri. Maganizo anga ndi amenewo bwana. Madam Patricia tuthokozeni kumwanza kuti ayi munasiya zonse kuperekako ndemanga yanu kuti ayi ayambe ndi andalewo kuletsa anyamatawo. Zikomo kwambiri mwatipatsa ndithu chithunzitso chofunikira kwambiri. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo titengeso palaini pa bwera anthu ochuluka kwambiri nthawi yathu I think itatsanayo ndithu kuti tikhoza kuyankhulana for about 7 minutes. Ndipitirira ndithu kutumiza ndemanga zanu at the same time kuimba foni ife tikhale ndithu tikutenga ndemanga zonsezo. Apo pali message angapo kuti akuyenera kuti ayankhulenso kachiwiri chabwino awawa ndi kuti ndangofikira pamenepo mkhangati wangofikira pakolasi atayankhulenso president ayankhulenso kachiwiri. Okay, pabweranso ena amene akuimba foni tione kuti kodi wakuti bwanji masula bwanji. Bwana ine ndaswera tikuthokozeni poti peza program ino. Ine ndichifundo kuno kwakaphiri kwakaphiri takulandirani kulilongwe maganizo anu ndemangano njotani madzulo ano. Okay, magazanga ndi awa apresentiwo sakuchita bwino pene pake. Palakwika mpati. Pamene palakwika ifoyo akudziwa ndimene boma luyendera loko zapeshoni akugwira chiko boma zapeshoni sakulandira zosenzja kudzera anthu adali chiro kalekale. Koma wana kuti mafika panopa loko mafuta mkalimura